ta haya hopi lamentabel ta ku e presidente di parlamento no a ni konsiderá kiko tabata e postura di kada frakshon, pero e mes a indiká òf el a tuma e desishon ku no, e ta bai hasiele ku e minister ta bai duna su uiteenzetting. Anto despues e ora ei nos ta haya espasio pa nos por a tuma nota di tur e dokumentashon. Mi tin ku bisa ku tabata masha poko tempu pa bo por profundisá. Dus nos frakshon sigur sigur nos lo bai entregá un petishon na e minister en kuestion pa asina nos por tin disposishon dje dokumentonan aki pa asina nos por wak mas detayadamente. Pasobra awor aki bo no tabata tin e espasio i bo no tabata tin e tempu sufisiente pa bo por a hasi esaki. Tambe banda di esaki mi a hasi e minister e pregunta pasobra loke mi a mira i mi ta kere otro koleganan tambe a elaborá riba esaki, na promé instante e kompania aki a keda deskualifiká, pero despues bo ta wak ku e kompania aki tòg ta esun ku pais Aruba disidí di bai en zee kuné. Pero e parti mas chistoso ta ku e promé aña, es desir na 2019, lo el a kosta pais Aruba 1.750.000 basá riba 40 ora, anto tabata tin un margen si a surpasá e 40 ora ei riba base mensual, 41 pa 60 ora, e ora ei lo tabata tin un suma adishonal di 3500 i 61 ora bai ariba, esaki lo tabata tin un tarifa di ora di 3150. Nos frakshon a pidi pa haya for di e minister daadwerkelijk ki suma pais Aruba a paga te na e momento aki pa loke ta e lease di e helikòpter di e kompania Sadi. Loke a para bira kustumber tambe ku ora ku bo tin sea ta un bijeenkomst bo tin, bo ta haya e parti di koalishon nan ta muisstil, nan a snur nan boka, anto di parti di oposishon ta hasi pregunta. Den e kaso aki e presidente di parlamento a dis purba di haya un klarifikashon riba un fecha ku a keda duná di e dor di e mandatario, kualki dia e konvenio laboral ku e persona aki a terminá, anto esei tabata tur. Lokual si tambe ta remarkabel, mi tin pa bisa ku bo ta mira ku e señor Restrepo Osorio aki tabata e commercial manager, anto mi a hasi e minister e pregunta den kuadro di kiko el a sinta ku mandatario pa asina sea e ora ei e firmamento di e leasing no tabata esun original, pasobra e persona ku a firma e kontrakt tabata un señora Sonia Osorio, dus ta sumamente hopi dudoso ku kisas por ta te kaso òf no te kaso, pero kisas tal bes nan tin un relashon familiar, anto lokual ku ta hopi straño ku e lista di akshonista ora ku pais Aruba disidí di bai den un relashon òf den un konvenio ku Sadi, esaki no ta konosí, minister no sa di esaki, el a keda di bin bèk ku esaki pa asina duna nos e informashon. Pues for di otro fuentenan di informashon ta indiká ku e persona Restrepo ku awor aki a entregá su mes na DEA si tabata akshonista di dicho kompania.